i thusinna a ban ahi Samuel masa lian 12na a i et dingin ah gel hang in ah, 11na sungah Ammon mite i khut sung panin ah ci ni in ah, Ammon mite i vauna le a va dona uh sung panin ah Jabes Gilead a dalzawhna uh le gualzawhna ngahna uh tawh kisai i mu a, tua tengah kumpi thak dinga a kiteel ahi Saul mah makai in ah tua gualzawhna hangin ah Pasian min a phatna zong a neu 13na bangah mu thei hang in ah, Saul mah meikam panin ah, tuni in ah mi khat zong kithat lo ding hi, bang hang hiam cih leh Topa in tuni in Israel tungah gualzawhna hong pia khin hi. Mante Israel tungah gualzawhna a piakna Pasian a phatna kimu in ah, tua mah bangin ah tua thupiang i a ban zom in ah ci ni maw, tua bulphuh in ah Samuel in zong hih Israel minamte i kha lam thu ah, Pasian tawh kizopna ah a khantoh a picin theihna ding, a thaksuah theihna dingin ah hanthotna nakpi takah a piakna tawh hong kizom suk in ah, tua ne a lian 12na zong tua thu teng mah hong hi in ah, hih tengah Samuel in ah Israel-te kiangah hih dan gualzawhna a ngah uh ciangin ah pen Pasian, a nungta Pasian pen amau i kumpi taktak ahihna zong hong pulak in ah, tua ciangin ah hih tengah gualzawhna a ngahna uh pen a kumpi thakpa uh ahi Saul hanga ngah hi zaw peuhmah lo in ah maw, mipite in ah a nungta Pasian hang bek ahihna hoih taka tel nading le mailam ah zong gualzawhna tuamtuam a ngah nadingun ah Pasian khut sungah om ahihna, Pasian a muanna uh, a nungta Pasian tungah a kingakna uh tungtawn in ah gualzawhnate ngah ding ahihna hoih takin ah hong genna mu hi hang. In a kumpi thak a bang a neih uh hangin ah tua kumpipa pen a mite a dingin ah Pasian i sila khat ahih lelna le kumpipa ngiat ahi zongin, mipite mahmah ahi zongin ah Pasian thu manna, Pasian kamciam manna tawh gualzawhna ngah ding ahihnate uh hoih takin ah hong genna mu hi hang. Hih pen hih ci et le hang zong Samuel a ding bangin ah a mangpha khakna thugenna ci in ah gen leng zong ahi hi pah in ah, hih lai mun i et ciangin ah a neu 1 pan 5na kikal bangah Samuel in ah a beisa a amah i nasepna maw, Pasian a dingah a mapannate tawh kisai in ah thu hong genna, tua ciangin ah a neu 6 panin 11na dong i et suk ciangin ah Israel-te tungah Pasian in ah a hehpihna, a lahna, thupha a piaknate hong gen kikna kimu in ah, tua ciangin ah a neu 12 panin ah a tawpna 25 dong en le hang a mite tungah hanthotna, thapiakna na nei in ah tua lai munah Topa mah kihtak ding le amah i thupiakte hoih taka man ding Samuel in ah mipi tungah a genna mu thei hi hang. Hih tungah thugenna sungah Samuel in ah Topa cih kammal pen a tawm pen in ah 30 vei bang na na zang in ah, tua i et ciangin ah a lungsim ah a lunggulh luat pen bang hiam cih leh a mite in ah Topa lamah kihei a, Pasian i thupiakte hoih taka manna, Pasian i deihna banga nuntakna neih theih nading uh a lunggulh luatna hong kilang mahmah hi ci-in ah mu thei hi hang. Tua hi in a neu 1 panin ah i et suk ciangin ah hih tengah a diakin ah a beisa thu Israel-te nuntakna ah bang hiam cih leh tua a beisa i cih ciangin ah gamlapi a beisa hi kei in ah, tua ciangciang banga amau i gamtatnate ciangin ah kumpi ding khat a ngetna, mate tua in ah Pasian kumpi hihna nial ahihna uh le Samuel i makaihna zong a nial ahihna in Samuel pen hih i Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah thukhente lakah a nunung pen zong hong hi in ah, tua banga Pasian kumpi hihna ahi zong, Samuel makaihna ahi zongin ah a nial uh ciangin ah Samuel mahmah zong a lungsim ah tampi tak bangci dia, khasiatna hi zongin ah maw, lungsim natna bel khansa mahmah ding ahihna zong kitel thei in ah. Tua in ama i Pasian tawh kop a a thu neihna a diakin ah, hih mipi tawh kisai, gamvai tawh kisaite bangah maw, ama i thuneihna pen a kumpi thak uh i Saul tungah hong kisuan ding hita ahihna maw, tua zong kimu thei in ah, ama ngaihsutna i kei ci ngaihsut pong in ah tua nasep pen a tate khatpeuh in ah sem dinga zong lamen mahmah kha ding mate, ahi hangin ah a lian 8na i et ciangin ah, a tate pen lem lo ci mai ni, mipi in zong deih lo in, a lungsim pen liam mahmah ding, lungneu mahmah, ahih kei leh khasia mahmah kha mai ding mate. Tua hi in ah amau i a tangthu uh i et ciangin ah, hih Israel-te a nam bup un ah ci ni, nam 12te pen thukhente nai kum 500 dektak bang a makaih uh a uk uh hi in ah, ahi hang tu in ah ahih leh, a mipite in ah amau deih ahi kumpi a ngetna uh tawh kizui in ah, Pasian in zong na na phal in ah, amau a ding kikhelna lianpi hong tun hun zong na na hi mate. In, Samuel a ding zong ama i nasep ahi thukhen nasepna bang a nusiat hong kul ta. Tua hi in, tua hun ciangin ah amah zong mipi tung hoihtakin ah hong kipulak in ah, a mipite hong to ci mai diam maw, khialhna khatpeuh na muh leh hong gen un. Ahih kei leh a man lo in ah na khatpeuh ka lak leh, ka loh kik ding hi cih zah dongin ah a genna hih lai munah mu hi hang. A kammal i et ciangin ah bangci gen hiam cih leh, hih laitakah a neu 3na maw, hih laitakah ka om hi, Topa le a sathau nilhpa mai-ah ka khialh leh hong gen un. Kua bawngtal laksak ka hi hiam? Kua la laksak ka hi hiam? Kua khem ka hi hiam? Kua nenniam ka hi hiam? Ka mitte a tawsak dingin kua tung pan golhguk la ka hi hiam? Note tungah kong pia kik ding hi ci. Tua bangin ah ama a beisa, ama nuntakna hong gen kik in ah, tua ciangin ah, tua mipi, mihonpi kikaihkhopna ahih mah bangin ah, amaute mai-ah, amah mah om tawntung ahihna mate hi, ka neu lai a kipan tuni dongin note kong makaih hi ci, a neu 2na tawpna maw. In amaute a makaih, amaute a dinga a om den ahihna, a mite in zong thei mahmah ding uh ahi ve maw. A neu tung pan, a naupang lai pan ahi zong, tua ciang a khangno lai, a sino a om lai ahi zongin ah, tua ciangin ah a siampi a, a na hong sepnate a kipan, Pasian kammal hong pulakna cihte ahi zongin ah, tampi tak, amau i nuntak hun sung mahmah in zong maw, Samuel nasepnate mu le a thei vive uh na na hi. Tua mah bangin ah, tuate mai-ah amah le amah hong kigenna hih lai munah kimu hi. Maw, amaute mai-ah a khantawn phial in ah, ci ni, a neu tung a kipanin ah tua, a teek mahmah dong, a sihkuan dong mah in ah, amaute mai mah ah a na ding, amaute a ding mah a na a sem ahihna in a samkang in ah, a kum tam mate, a mitte mang ta. In tua bang hun ciangin ah, a mawhmat ding, a khialhna, ahih kei leh ama angsung a dingin ah a sepna khatpeuh a om lohna pen, amah le amah a siangtaka a kipulakna hi in ah, tua tawh kisai hi tengah mu thei hi hang. A diakdiakin ah hih nisuahna lam gamte bangah, i gam makai ahih kei leh zum khatpeuh a ulian khatpeuh a om ciangin ah, amau i za ahi zongin ah a panmun uh pen, sum ngah nading, mate sum muh nadinga a nei vive kihi zaw in ah, a diakin Kawlgam bang tawh en leng ei a dingin mate pawl thu lamdangpi zong ong hi lo ci mai ni maw, thu lamdangpi zong ong hi lo mah in, bang hang hiam cih leh mun khempeuh ah, zum khempeuh ah tua bang vive pian hi mawk ahih manin ah, thu lamdangpi zong ong hi lo khol lo. Ahi hangin ah, Samuel in ah tua bang lampi peuhmah zui het lo in ah, Mosi thukham ahi zongin ah, Pasian i deihna bang nuntakna hoihtakin ah ong nungta bek tham lo in ah, tuate, tua siatnate tawh kisai ci mai ni maw, a siang ahihna hoihtakin ah ong kipulak ahihna mu hi hang. In tua banga mi hoih, mi thupi, mi kician, mi gina mahmah khat hi napi in ah, a lamdang sim khat a bel a tate pen tua bang hi lo vet se, mate tua zong bang hang hiam zong en zong thei tuan khang in ah, ahi hangin ah hih pen ama dingin ah a lungnop het loh nading khat bel hi peuhmah maw. In Topa Jesu zong, Johan a lian 8 a neu 46na i et ciangin ah, mite mai-ah dinga maw, bangci dia mite a tona kimu thei in ah, bang kammal na gen hiam cih leh, note lakah ka mawhna hong kawkkhia thei kua om na hi uh hiam ci maw Topa Jesu in ah. Tua mah bang hi tengah Samuel in tuate mah a gen hi in ah, kua buangtal laksak ka hiam, kua la laksak ka hiam, kua khem ka hiam, kua nenniam ka hiam, tua ciangin ah, koi ah golhguk la ka hiam, mate, na thei uh leh hong gen un, hong pia kik ning ci tektek in ah. Tua ama i nuntakna thuman mi ahihna hoihtakin ah hong gen in ah, tua a gen mah bangin ah mipite in zong a mawh nading mu lo, mate a mawhsak nading zong bangmah om thei tuan lo. A tang lina bang, bang ci hiam cih leh, nangmah in kote nong khem kei a zong nong nenniam kei hi, mi khatpeuh khut panin na khatpeuh zong na la kei hi ci. Mipi zong thukim mahmah maw tua, Samuel i bangci dia a kipulaknate. Mipi in zong thukimpih mahmah. Bang hang hiam cih leh ama gen bangin kuamah bawngtal zong mawng laksak lo, kuamah la zong tua bangin laksak lo. Mate, mi khem lo, golhguk ne lo, maw, kuamah nenniam lo ahihna mu uh ahih manin ah mipi in zong tua mah na na gen in ah, hih tengah tua bang ahih leh, a teci dingin ci maw, Topa le kumpipa uh ci in ah, tua Pasian le kumpi thak ahi Saul na na bangci a teci dingin ah na na gen in ah, tua bangin ah mipite tungah a kipulakna kimu thei hi. Tua hi in ah, tua bang hi lopi a mipi in ah amau lungsim khel a maw, na khat peuhpeuh mawhsakna ahi zongin ah, ahi lo khat peuh ahih leh zong, Pasian le tua amau i koih kumpipa teci ahihna tua hoihtakin ah, hih lai munah hong genna mu hi hang. Tua hi in, hih Samuel i thugenna le ama nuntakna a beisa thu tawh kisai in ah a pulakna mah bangin ah, a ngaihsuthuai mahmah ci ni maw, ei khat ciat i nuntakna ah zong a ngaihsuthuai mahmah thu hi in ah, a nuntakna a bei ding hi kei ta ci ni, teek mahmah ta, samkang, a mitmang, kum tampi tak pha ta in, tua hun ciangin ah a beisa a a nasepnate en kik, gen kik, tua sungah launa, kisungsiatna hi zongin ah, ci mai ni maw, maizumna cih bang hi zongin ah, om het lo ahihna kimu thei maw. Tua hi ciangah ei zong i nuntaknate lungngai lehang, Samuel bangin ah, tua bangin ah maw, ei i gamtatna tawh kisai, i nuntakna sungah i sepsate tungtawnin ah siangtakin ah i om ngam diam? Mate, i kipulak ngam diam? Cih pen a ngaihsuthuai mahmah thu hi. mi muhna ahi zong, mi muh lohna ahi zongin ah maw, amah pen hoih taka Pasian deihna banga nungta taktak ahihna le thuman mi khat, mi citak khat ahihna pen kilang mahmah mate. In Topa Jesu in ah Pasian a phatna a sih kuan in ah Johan lian 17na khawng en leng a diakin a neu 4na bangah, hih leitungah na min kong thangsak zo hi. Sep dinga nong piak nasep ka tangtun zo hi, ka zo zo hi, ci-a a gen mah bangin ah maw, i nuntakna ah tua bangin ah i gen thei diam, i gen ngam diam cih pen ei le ei i kisit dinga hih Samuel nuntakna tungtawn in ah hong phawksak mahmah thu ahihna kiphawksak nuam hi hang. Mi na guksak lohna, mi zawhthawh lohna, mi a nenniam lohna, zuau a khem lohna, golhguk a nek lohnate mate, mipi zong thukim a mawh nading uh om lo, a mawhsak nading uh mu lo zah dongin ah Pasian mai-ah, mite mai-ah hoihtaka a nungta khat ahihna in tua bang nuntakna nei hi lehang, kisungsiat nading ahi zong, maizum nading ahi zongin ah, lau nading ahi zongin ah om het lo a, a ni khat ni ciangin ah Topa mai i din ciangin zong maingal taka i om theih nading pen hih lai munah Samuel in ah ama nuntakna hong gen kikna tungtawn in ah hoihtakin ah mu thei hi hang ci-in ah a tua i phawk ding ut hang. Tua ciangin ah a neu 6 panin ah en suk lehang, tua banga Samuel in ah, tulai kampau leng amah i nuntakna a gen ciang mat ngah mahmah ci mai ni maw, mat ngah mahmah, mipite zong thukim mahmah uh. In tua khit ciangin ah Samuel in ah Israel-te i a beisa thu, a tangthute uh hong gen kikna mate, hong review kikna kimu in ah, Mosi a kipanin ah ama hun ciang dong, tua sungah Pasian i hehpihna, tua ciang Pasian in a hehpihna hanga amaute ding a sepsak thute hoihtakin ah hong genna mu hi hang. A diakin ah a neu 6 pan 11na ciang i et ciangin ah hih tengah Topa in ah a beisa hunin Israel-te a hotkhiatna ci-in ah hih ZSP sung bangah a thulu dingin ah tua kiguan in ah zong man mahmah mate. Samuel in ah mite kiangah, Moses le Aaron makai in ah koih a, na pu na pate uh Egypt gam pan a paikhiatpih pa in Topa ahi hi, ci-in tua tawh hong pansuk in ah hong gensuk. Na pu na pate uh a sep thuman gamtatna ci-a kipanin ah Topa mai note na din lai uh in ah mate, cihte, tua ciang Egypt ah Jacob thu a kipanin ah Moses le Aaron te a sawlna, mipite a mawhna ci-in Pasian taisan in ah a om uh ciangin ah mi khutnuai a om a, tua panin ah kisikkikna tawh Topa tungah a kiko ciangin ah a hunhun in ah Pasian in makai ding zong na se a, hih teng lian ah a genna bangah Moses le Aaron te a sawlna hong genna mu hi hang. A neu 9na, amaute in Topa a Pasian uh a mangngilh uh ciangin, ci maw, Pasian a mangngilh uh ciangin hih tengah Pasian in dan a piakna na kigen in ah, Hazor galkap mangpa Sisera khut sung, tua ciangin ah Filistia mite khut sung le Moab kumpipa khut sungah amaute zuak mate. Pasian thu a man loh ciangin ah tua bangin ah Pasian in amaute dan a piakna ci ding hiam maw, a thuhilhna tuate zong hong gen suk in ah, Samuel in ah Israel-te mawhna Pasian a zahtak lohnate uh zong im se lo in ah maw, gen ngam mahmah le lau het lo in ah, i tengah hong gen in ah, tua ciangin ah Pasian tungah hoihtaka kinga a, Pasian i thupiakte hoihtaka a zuih ding uh, Pasian tungah a ki-ap ding uh nana limgen in ah, nana challenge in ah ci ni maw, thu a genna mu hi hang. Nen a beisa hun a ama a pu a pate nuntakna bang i et ciangin ah, a tuah khak uh thu tampi tak om. Tua ciangin a pu, amaute i pu le pate hun lai a tuah uh zong thu tampi tak om. Ahi hangin tua a beisa thu panin bangmah sin lo, pilna ngah thei lo uh ahihna zong kimu in a mite tua bang ahi lo ding Samuel in tua khialhna a khialh khak loh nading zong deihsakna takpi tawh a genna mu hi hang. Tua ciangin hih tengah Samuel thugenna a vekpi in Lai Siangtho in sim nawn kei ning, a huamin i et ciangin a mite tungah Pasian pen thuman le thutang ahihna, tua ciangin amaute tawh a kizopna ah Pasian pen citak mahmah ahihna te a kipan maw, hong gen in a langkhat lamah Israel-te ahih leh upna nei lo, tua ciangin thu mang lo ahihnate uh zong hong gen. Tua ciang a thu i et ciangin zong Israel-te, hih minamte sim loh tawh Pasian in thuciam peuhmah bawl lo ahihna le Israel-te in Pasian thuciamte zui-a a manna uh tawh kituak in Pasian in a ciamsa kamciam le thuphate sungah lungdam kipak ding uh ahihna zong hong gen suk in kician mahmah, kitel mahmah in ci ni maw, hong gen a guhdawl liang mah in hong gen sukna mu hi hang. Tua in hih tengah thupha a ci-a kamciam tawh a kipiate bang hiam ci-a i et ciangin kamciam gam cihte hi zong, tua ciangin a galte mai panin Pasian a hotkhiat nadingte a kipan, tua ciangin a tuh a khawhnate uh gah pha ding, a khawi uh gante pung ding, khang ding ahihnate, a innkuan sung uah nopsakna om ding ahihnate na na gen kik in a langkhat lamah tua bangin om lo a maw, Pasian thu man ding ngaihsun lo a, Pasian a taisan uh leh Pasian in thu hilh in amau kiang panin thuphate lakhia ding ahihna zong hih lai munah Samuel in a mite tungah hong gen kikna mu hi hang. A mawhnate uh hoihtakin a pulak, kipulak a Pasian a zot uh ciangin Pasian in zong na na ompih, na na honkhia, na na gualzawhpih, mate, thupha na pia takpi ahihna. Tua ciangin a hun hunin na gen mah bangin makai zong na na pia in tuate makaihna tawh gualzawhna tuamtuam na na a ngahna uh zong gen in a neu 11na bangah a mi mahmah in zong hong gen in a. Tua ciangin Topa in Jerubbaal maw, hih pen Gideon a gen hi in a, tuate Bedan ci. Hih pen Lai Siangtho siamte in gen uh ciang Barak maw. Tua ciangin Jephthah te hi zong Samuel amah mah zong hong kipasak in a, hih tengah hong puak in a, na kim na pam uh a om na galte uh khut sung panin a hong honkhia hi. Tua ciangin a note lungmuang takin na teng uh hi ci in a, Pasian tungah kiko a, Topa muanna tawh a nuntak a kalsuan uh ciangin a Pasian in hoihtaka thupha pia ahihna hih lai munah Samuel in a mite tungah na na gen in a, tua tungtawn mah in zong a tha a piakna mu hi hang. A thu i et ciang den a, a patna pek a om mah bangin maw, Topa tung kiko ciang Moses le Aaron te a sawlna, a mite Egypt pan honkhia in a Canaan gam a tunpihna mate. Tua ciangin a tua leitangah gualzawhna tuamtuam Pasian a piakna. Ahi hangin a tua kamciam leitangah a om uh ciangin a, a upna uh hong taisan, hong khahsuah in a kim a pam uh a mite i milim pasiante peuh hong biakpih mate. Tua hun ciangin a Pasian in a dan a piakna maw, hih a neu 9 panin 11na bangah en leng kimu mahmah mate. Topa Pasian a mangngilh uh ciangin ci den a i sim. Tua kumpi tuamtuamte khut sungah pia, amaute zuak a, tua mite in amaute a sim uh hi. Tua ciangin Topa tungah amaute kiko uh a, kote ka mawh khin uh hi, bang hang hiam cih leh Topa ka taisan khin uh a, Baal pasiante le Ashtoreth nusiante ka bia uh hi. Ahi zongin tu-in ka galte khut sung panin kote hong honkhia in, ci-in ah thum in kiko uh in ah, tua ciang Pasian in zong honkhia takpi. Mate, tua dan in ah, amau i nuntakna pen a diakin hih thukhente hun lai bang tua ci den kilumlet kei in ah, sagih vei bang i phial ahi maw? Tua dan a a om uh. Tua ciangin ah a nuai ah en le hang a neu 12 panin ah, 19na ciangah i et ciangin ah, kumpi nei un la Pasian zong kihta un ci-in, Pasian a kihtak ding uh tawh kisai in ah, Samuel in ah mite tungah hoih taka a hanthotna, tha a piakna maw? Pasian i kepna hoihnate hoih takin ah, ngaihsun uh leh maw? A lungdam den ding uh ahihna, lungdam nadingin khop in ah nak kicin lua mahmah Pasian i kepnate bang i et ciangin ah. In tua bang hun ciangin ah a mawhnate uh zong kisik in ah, mate, a up lohnate uh panin ah, kisik a Topa muanna bek tawh a nuntak ding uh pen a ngaihsun thei mahmah ding uh leh, tua mah zong amau a dingin ah, a thupi ahihna maw? Ahi hangin amau tua ci het lo. Tua bang bilbial a nuntak kawmkal uh ah mate, Ammon mite in ah amaute a va sim uh ciangin ah, kumpi hong ngen in ah, a nungta Pasian i ukna sung panin ah maw, mihing lel khat i makaihna, lunggulh a hong kipei, hong kitom uh, ahihna. In tua a ngetna uh tawh kituakin zong i theihsa mah bangin ah Pasian in na na pia in ah, ahi hangin ah amau a dingin ah tangthu uh kikhialna lianpi zong hong tung ahihna mu hi hang. Tua ciangin ah, tua bang ahihsa mangin ah Pasian in ah na nusia cip het lo mate. Ama a min a khualna in ah Pasian a mite na na nusia cip het lo in ah, a khuai mah na pia kik teitei, na pia kik teitei zel in ah, Topa kihta a, a nung a zuih uh leh maw, amah a zuih uh leh amaute a kep nading, tua ciangin ah, a kumpite makai a maw, Pasian in amaute a dal nading cihte a kipan, hih tengah Samuel in hong gen suk in ah, tua ciangin ah Pasian i vangliatna a muh theih nading un ah, hih lai munah Samuel in ah, huihpi maw, tua hong ngen ahi ve Pasian kiangah maw, teci, Pasian pen a vanglian Pasian ahihna, tua ciangin ah bang hun bang hun hi ta leh amaute a gualzawhpih thei lua Pasian ahihna cihte khawng a phawk theih nading un ah, thu hong ngen in ah, huihpi hong nung ahi ve maw? Topa na Pasian pen na kumpi uh hi napi, note in kei kiangah hi lo hi, kumpi khat in kote hong uk ding hi na ci uh hi. A neu 13na, tua ahih manin tu-in na deih vua na teel uh kumpipa hih lai-ah a om hi. Tua hi a, en un, Topa in note adingin kumpi khat hong pia khin hi. A neu 14na ah, note in Topa kihta in ama na sem a, ama thu mangin Topa thupiakte langpan loin note le hong uk kumpipa in Topa na Pasian uh na zuih suak uh leh na nuamsa ding uh hi. Note le na kumpipa un zong ci maw, hih tengah. Tua bangin Topa hong thupiakte langpan lo a, hoihtaka na zuih suak uh leh nuamsa nuteh ci-in ah, hoihtaka a genna maw hih lai munah. Tua ciang a neu 15na, ahi zongin note in Topa thu mang loin Topa thupiakte na langpan uh leh Topa khut in na pu na pate uh a langpan mah bangin note zong hong langpan ding hi. Pasian a pen tua maw. Thuhilhkikna lian 28 pan en leng 28, 29, 30 te bangah mate, thupha le hamsiat tawh kisai na na gen in ah, kitel mahmah ci ziau ni hi, ei cin en leng zong maw. In Topa thupiakte mang a, amah a zuite, amah cih bangin ah a nungta mite a dingin thupha hi pah. Ahi hangin ah a nialte, ahih kei leh ama deihna tawh kituak lo a nungta, Pasian lampi a tawn lo mite a dingin ah hamsiat hi in ah, Pasian khut in ah na pu na pate uh a langpan mah bangin ah note zong hong langpan ding hi ci in ah, a neu 15na ah na na gen hi. Tua hi in ah a muan uh, a suan uh, ahih kei leh a deih mahmah a, a teel uh ahi a kumpipa nangawn uh maw, Pasian i huhna, Pasian i makaihna om kei leh bang mahmah ahi zo het lo ding ahihna zong kitel mahmah pah lel in ah, mate, hong gen in ah, tua ciangin ah a neu 16na, tua ahih ciangin tu-in Topa in note muhna ah hihna lianpi hong sep ding ngak un la, en hithiat un. Tuhun pen mangbuh lak hun hi lo ahi hiam? Note ading kumpi na ngetna uh Topa mai-ah gitlohna lianpi ahih lam mu a na theih nadingun keimah in Topa tungah ka kiko ding a, amah in van gingsakin guah hong zusak ding hi. Mate, ci in ah tua a cih mah bangin thu ngenin kiko in ah, Topa in zong tua ni mah in ah van gingsakin guah zusak hi ci. Tua bang ahih ciangin ah mi khempeuh in ah Topa le Samuel a kihtha mahmah uh hi ci, a neu 18na ah maw. In Pasian in ah na khempeuh hih theih lua ahihna, a diakin hih tengah a genna, tuhun pen mangbuh lak hun hi lo ahi hiam ci tektek ahi maw. Mangbuh lak hun in cih pen amau kiang a dingin ah, May kha lang panin ah June kha lang kikal khawng hi in ah, guah a zuk hun hi peuhmah lo maw. A keu mahmah hun hi in ah, tua hun laitak mah a Pasian tungah a kiko ciangin ah, Samuel a kiko ciangin ah Pasian in ah van gingsakin ah guah zusak takpi mate. Tua ciangin hih bang thu, na lamdang ci ni maw, thupiang khawng om ciangin ah, Pasian vangliatna a beisa a pu a pate hun lai-a Egypt a a lahsa maw, Moses le Aaron tungtawna Pasian nasepnate zong a phawk theih nading uh hi pah, a den mahmah zong Moses le Aaron te Pasian in a teel ahihna cihte a kipanin ah hong kizom toto in ah. Tua hi in Samuel hih tengah Pasian in ah na khempeuh maw, sem thei lua ahihna teci dingin ah tua bangin ah thu a ngen zong hi in ah, Pasian thu a man naknak vua, amah a muan naknak uh leh maw, Pasian in ah bang hun bang hun hi ta leh, bang mun bang mun hi ta leh, na sem thei lua mahmah ahihna zong a kitel mahmah dingin ah, mangbuh lak hun a tua banga van ginga guah a zu pen a lamdang taktak, a ngeina ahi peuhmah lo maw. Pasian i sep bek ahihna pen tua bangin ah kimu thei hi. Tua hi in ah Pasian pen amau a dingin ah maw, kumpi khat a nget uh hangin ah Pasian pen amau Pasian mah ahihna, amau i makai kumpi taktak ahihna, kumpi deih ung ci-a a nget uh a kumpipa nangawn uh zong Pasian lo tawh bang mahmah hi het lo ahihnate hih lai munah kitel takin ah Samuel in a mite tungah a genna mu hi hang. Tua ciangin ah a neu 20 panin ah i etsuk ciangin ah hih tengah Pasian thu a manna uh tawh kisai hong gensuk in ah, tua bang thu teng a pianteh lau mahmah uh in ah Topa le Samuel kihta ci maw, hih tengah a neu 18na ah. Tua lau mahmah uh cia bang ci hiam cih leh 19na ah cia mi khempeuh in Samuel kiangah ko na nasemte ka sih loh nadingun Topa na Pasian kiangah thu hong ngetsak in, bang hang hiam cih leh kote mawhna sa teng banah thusia ahi ko a dingin kumpi khat ka ngetna uh tawh mawhna ka behlap uh hi. A mawhna uh a neihsa tampi tak om banah mate thusia ahi ci ei maw, hih tengah amau le amau zong hong kiphawk peuhmah dan uh hi. Thusia ahi ko a dingin kumpi khat ka ngetna uh Pasian i makaihna sungah hoihtaka om kim lai. Pasian makaihna, ahih kei leh Pasian thuneihna, Pasian kumpi ahihna nial in ah, kumpi khat ka ngetna uh tawh mawhna ka behlap uh hi ci amau le amau zong hong kiphawk Tua ciangin ah, ci a neu 20na panin ah, Samuel in mite tungah, lau kei un, note in hih siatna khempeuh na gamta khin uh hi. Tua siatna khempeuh gamta khin. Aina, gamta kha ding zong hi lo, gamta khin. Ahi zongin Topa na zuihna panun lampial kei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa na sem un ci ei tengah Samuel i hanthotna maw. Lambel pial khin uh teh, ahi hangin ah bangbang hi ta leh, mate, Topa na zuihna uh panin ah lampial pek mah kei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa na sem un. Topa mah zui tentan un. Khial khin uh teh ahi zongin ah, Topa mah zui tentan unla, ama lampi pan kiam, pial peuhmah kei un, na lungsim uh tawh Topa na sem un ci-in ah, na na hanthawn ahihna. Tua ciangin ah 21na, Topa kiang pan na pialkhiat uh leh kimanna a nei lo nate nung a zui na hi ding uh hi. Ngaihsut huai mahmah mate hih pen. Topa kiang pan na pial uh leh kimanna nei lo nate nung a zui, kimanna a nei lo nate nung a zui na hi ding uh hi ci. Pasian kiang pan i pial nak nak leh na khempeuh kimanna a nei lo ahihna. Hih ci gen ziau leng Pasian sim lo a dang teng khempeuh kimanna a nei lo ahihna hi mai hi. Tua mah a gen hi pah lel hi. Na dang khempeuh sangin ah Topa nung hoihtaka zuih ding pen thupi zaw ahihna. Hoihtakin ah a mite hanthawn. Mate, gualzawhna mah a ngah laitak un ah a beisa a nuntak ziate uh, a mawhnate uh na na gen, na na sut. Tua tungtawnin ah a nuntak ziate uh na na gen. Bangbangin mawh in na khia khin phial ta lecin tua teng pen na sepsa uh hi, ahi zongin ah tua kipan maw, Topa lampi ah, Topa na zuihna uh panin ah lampial kei unla, na lungsim khempeuh tawh ama na sem un, amah zui un. Tua hi loin ah Topa kiang pan na pial pek mah uh leh kimanna a nei lo nate nung a zui na hi ding uh hi. Topa nung i zuih kei ngelngel leh kimanna a nei lo, phattuamna om lo nate nung a zui hi pah ding ahi, i hihna maw, i lai munah kimu thei. Tuate in a mawk napi ahih manin phattuamna le suahtakna hong pia thei lo hi. Topa nung a zuih kei uh leh kimanna nei lo nate nung a zui hi in, tua nate in ah phattuamna la hong pia lo, suahtakna la hong pia thei lo. Ci tektek ahi ve maw? Topa nung zuihna sim loh a dang teng kimanna nei lo ahihna. 22na ah, Topa in lungkim takin note ama mi hong suaksak ahih manin, Topa in a lian ama min a khualna in a mite nusia lo ding hi. Mawh pahpah uh, mawh pahpah uh. Ahi hangin ah ama min a khualna in ah a mite bel nusia het lo. Tena i cih mah bangin ah Topa in lungkim takin note ama mi hong suaksak. Minam dang khat beek Pasian in ah teel lo, ci mai ni maw? Ahih kei leh thuciam peuhmah minam dang khat beek tawh nei lo. No bek mah lungkim takin ah note ama mi hong suaksak. Tua ciangah ama min a khualna in ah note pen hong nusia lo ding hi. 23na ah, tua banah kei ka hih leh note adingin thungetsak nawn lohna tawh Topa tungah ka mawh peuhmah kei ding hi. Thupi peuhmah hi maw? Teek ta, guai ta, bangmah zong sem zo kei phial ta leh a mite deihsak mahmah, Pasian nung hoih taka, citak taka a zuih ding uh lunggulh lua mahmah ahih manin ah ama i pan theihna thungetna tawh a mite panpih ding ahihna maw, hih tengah kamciam ci mai diam maw, a piakna kimu thei. Pasian thu hoih taka hilh, tua ciangin thungetna tawh a panpih ding zong gen maw, a taktakin bel Pasian kammal le thungetna pen kikhen thei het lo hi na. A tua mah zong hih tengah Samuel in ah hong genna, note adingin a thu hong ngetsak loin ah om kei ning, tua bang nuntakna tawh, ahih kei thungetsak nawn lohna tawh Topa tungah ka mawh peuhmah kei ding hi. A cih ciang thungetsak lohna tawh Topa tung mawh ci leng, thunget lohna pen mawhna hi le kilawm ahi ve maw, na ci uh na. Thungetsak lohna tawh Topa tungah ka mawh peuhmah kei ding hi ci ci leng, thunget lohna pen mawhna dan ahi ve maw hi tengah. Tapidaw hi in thu ngen lo. Tapidaw hi in Lai Siangtho sim lo. Mate, ei dan. Mawhna a gen hi, Samuel in maw. Thunget lohna. Note a dingin a thu kong thungetsak lohna tawh Topa tungah ka mawh peuhmah kei ding hi, thu a ngetsak lo ning. Tua hi a, a hoih le a thuman lampi note kong hilh ding hi. Mate, a hoih le a thuman lampi a mite tungah hilh, thu a ngetsak ding zong gen. Hoih takin ah, thu hong hilh ci ni. Pasian in amau a teel tuam ahihna, Pasian i teelna zong ama minthan nading a teel ahihna. Ahi zongin langkhat lamah mawhna khialhna tawh Pasian taisan in ah nusia uh phial ta leh Pasian ama min a khualna in ah na nusia suak lo, mate. Amau i kiko hunhun in ah Pasian in ah na na dawng in ah, na na makaih, ahih kei leh na na gualzawhpih den ahihna. Hoih takin ah Samuel a mite tung gen hi. 24na, Topa bek kihta unla, na lungsim khempeuh uh tawh thuman takin ama na sem un. Na lungsim khempeuh uh tawh ci tangtang. Mate, dena khat vei zong. Hia tungah a neu 20na zong na na gen in ah, Topa nasep ding pen lungsim khempeuh tawh ci. A lang tawh zong ci lo, tawmkhat tawh zong ci lo, tamsim tawh zong ci tuan lo. Lungsim khempeuh tawh ci ciang maw. Topa nasep ding, Topa na i sep nading pen tua dan. Topa bek kihtakin nei un. Maw. Mihing pen kilehbulh lua mahmah. I gei-a om i zahtak khat, ahih kei leh i boss khat ci mai dih hiam? Maw. I makai khat ahi zong, i sia khat ahi zong, kihta lua mahmah in a mai-ah hi khukhu kei in ah, kam hoih lo zong pau ngam lo, gamtat hoih lo zong gamta ngam lo. Ahi na. Ahi hang Pasian mai-ah la hih ngam vet se. Tua ciang Topa bek kihtak a nei lo cihna hi maw. Topa sang a dang kihta zaw. Samuel in a mite tua dan na hilh lo hi maw. Topa bek kihtakin nei un, Topa bek kihta unla, na lungsim khempeuh uh tawh thuman takin ci lai. Lungsim khempeuh tawh thuman takin ama na sem un. Ama a nuntakna tawh hoih taka lak khin hi Samuel in. A thuman lohna peuhmah a mipite in a kawk nading khat zong a om lo. A neu tunga kipan, nawi tawh kikhen a kipan in ah maw, tua biakbuk a om, khangkhia, siampi na sem, thukhen sem, a neu a kipan tun a teek dong, a sih kuan dong in ah, a nunung pen message a piak dong in ah, thuman lo a gamtatna cih bang om lo. A kikawk nading khat bek zong om lo. Tua mah ama nuntakna tawh a lahsa mah hi tengah a mite hanthawn. Na lungsim khempeuh uh tawh thuman takin ama na sem un. Amah in na lianpi, note a dingin na lianpi hong sepsaksate ngaihsun un. Hih zong thupi mahmah maw. Pasian ei a dinga na lianpi hong sepsaksate hoih takin ngaihsun lehang, a thu i man loh nading, ahih kei leh i kihtak loh nading thu a om lo hi ve. Maw, i muan loh nading thu zong a om tuan lo. I thuphate khong ngaihsun lo, ahi ding mah khong sa a om lel, mi pawlkhat kitua ci ven maw. Pasian thupha bek zong kei khat le khat na khong i kipiak ciang, i kihop ciang, mate, ahi ding banga tuat lel. Maw, a hun hun a taden bang puh sim zen in, kantang mu bei ta ve aw khawng ci. Ahih kei leh tuate hong om ta lo maw, mate, kisam ta ve ung aw khawng ci ziauziau. I ngah ngei pianna khawng pana tua dan khawng lamen den, mate, lungdam nading a ngaihsun lo in a ngeina dan khat a tuat pongin hong kipia kei le bang khasiat sawm lai. Mihing pen kituat ci kei, mate. Ahi hangin ah Pasian i hong piaksa, ahih kei leh hong sepsaksate hoih takin a ngaihsun lehang i lungdam loh nading zong thu om kei. Amah i muan semsem loh nading zong thu om lo. Ahi na, amah i kihtak loh nading thu zong om tuan lo. Ama na i sepnop loh nading zong thu om tuan lo. Bang hang hiam cih leh ei a dinga hih zahta na hong sepsak Pasian i nasepnate bang hoih takin ngaihsun lehang sep loh ngam nading zong a om lo hi mai ve aw. Ngaihsut huai mahmah ci ni maw, kuamah ciat in ah. A kici tuan sang ding i om loh phial mawk hangin ah, i vekpi in ah, kei mahmah zong ka kiphawksakna, ka kithuhilhna zong hi. Tuate ngaihsun un, note a dingin ah na lianpi hong sepsaksate ngaihsun un. 25na ah, ahi hangin note na siat gamtat teitei uh leh, ci, na siat gamtat teitei uh leh. Hih kammal a sia a bel kigamta thei kha ahi ve, kigamta kha thei ci ni maw. In tua bang na hih uh ciangin ah, mate, mawh khin uh teh mah na ci ve teng a zong a man, a mite mah maw. Na na im het lo, na na gen lel, mawh khin uh teh. Ahi zongin Topa mah zui teitei un. Ama lampi mah ah pai teitei un. Maw. Ama lampi panin ah pial kei un. Amah zuihna panin ah pial mahmah kei un. Na lungsim khempeuh tawh Topa na sem un. Ahi zongin ah note na siat gamtat teitei uh leh, na hih kik teitei uh leh. Bang ci hi tengah, note na hih uh a, na kumpipa uh ahi zongin, note zong na kumpipa nangawn uh deih mahmah, muang mahmah, maw, tua dinga na nget uh na kumpipa nangawn uh zong na beimang ding uh hi, ci e. Tua tawh a thugen ong man mate hi tengah, a lian 12na tawpna. Tua hi in ah, tua banga gen in vau in ah, a piang ding teng zong gen tangtang. No na hi uh zong, na kumpipa uh hi zongin ah, na siat gamtat teitei uh leh Pasian in ah hong beisak mang kha ding hi ci gen. Ahi hangin ah Israel in ah thu mang tuan lo. Maw, Pasian thuciamte zong hoih taka zui tuan lo. Tua ciang bang ci, Babylon te khut sungah saltang, gentheih haksatna namcin, maw, thuak uh. Tua khawng hong kipan toto na hi pai. Maw, Pasian a taisan na hang uh, Pasian thu a man lohna hang uh na na hi, mate. Tua hi in ah, ei zong i nuntakna ah hoih taka i ngaihsut ding. Tua mah bangin ah ei Pasian thupha tawh tua banga nungta thei i hih leh zong, Samuel banga mite hoih taka a hanthawn thei ding. Ei zong kisam, tua ciang mi zong kisam ahih manin ah, mi kisamna ei tungtawnin ah tua banga i hihsak zawh ding pen thupi mahmah, hoih mahmah maw. Tua hi in hihte, hih principle ci ni in, hih thukhunte, hih zuih dinga kigente peuhmah pen kikhel lo, ahih kei leh khial cih bang om thei lo maw. Thu le la na khat peuhpeuh omzia ahi zong a tuamtuam bel kikhel thei, nuntak zia zong kikhel, khuahun zong kikhel mah. Ahi hang thuguite, thukhunte pen, Pasian thukhunte pen kikhel peuhmah lo. Tua ciang Israel-te tanglai-ate zong hi, tu mahmah in eite zong tua mah. Topa zuihna pan lampial lo a, amah bek mah i lungsim takpi tawh, i lungsim khempeuh tawh zui a, ama na sem a, ama deih banga nungta a, ama thu i man nak nak leh thupha in ah hong zui lo ding. ahi zah khat in ah, ama kiang pan lampial in maw, amah taisan in ah, ei tungah hong bawl thuphate, hong piak thupha, hong sepsaksate phawk lo, ngaihsun lo, awlmawh lo, thusim lo a, amah i taisan khak peuhmah leh, i siat gamtat teitei leh thu hong kikhen ding, hong kibeimangsak kha thei ding hi lai, mate. Tua ahih man hihte a man tawntung Pasian thukhun ahih mah bangin ah, i nuntakna ah hoih taka i zuih theih ding, i zuih dingte i zuih ding, i zuih loh dingte i nusiat ding, i paihkhiat ding, i hepkhiat ding pen thupi mahmah hi, ci-in ah tuni in ah, Samuel masa lian 12na tungtawn in ah, tua dan teng a sin hi ni in ah, i gennate tungtawn in ah, i mimal khat ciat a ding i nuntakpih theih nadingin ah Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen aw le.